De Mossur deu Vinhau. Tant per tant se'm brombi de la soa cara, qu'èra brun, ragòt, deus sos uelhs blus qui sortiva un espiar gaimant e que diserí engalinaire. Tà plan díser, jo ne diserí pas arré, qu'ac disè Catià quan lo vedè sus la carrèra, que'm disè: «Aqueste b'ei lo hilh deu secretari de la maison comuna. Quan sia l'atge de córrer darrèr las dròllas, n'averà pas nat besonh de córrer hèra.» Qu'ei la darrèra annada abans que prenossi la retirada qui m'aparí de l'aver en classa. Que receboi com un òrdi çò qui'm disó lo director Arrius au començament de l'annada escolara: «Deu Vinhau, aqueth grope, que'u preneratz vos.» Qu'èra ua classa CE2 e CM1 mesclats. Qu'ei Per Noste hiu nacionau qui'u publiquèn, e qu'estó un roman totun qui avó lo prèmi Jan Bodon en 97. Au men punt de vista, qu'ei un gran roman, un cap d'òbra de la literatura gascona e dilhèu occitana. Per'mor qu'ei un roman qui ditz la nosta societat tau qui la ved Eric, mes qui la vedem uei lo dia tanben, qui a díser l'atomizacion deus punts de vista suu monde e tanben lo ròtle quasi desesperat de la joenessa, qui a díser ua joenessa sacrificada sus la rentabilitat, l'utilitat. Fin finala, dens aqueth roman qu'ei dejà anonciat ua societat desumanizada, e qu'ei per'mor d'aquò que lo roman qu'a jogat un ròtle màger dens la literatura occitana contemporanèa, donc jo, puish que Eric que m'at balhè abans de publicar sus las espravas, e que m'aperceboi en lèu de l'importança d'aqueth roman. Eric qu'a ua lenga gascona de la grana, de las granas, que diserí biarnesa, qui a díser qu'i a dejà en çò d'Eric Gonzalès ua mestresa de l'escritura en gascon. Que's ved tanben la soa formacion, qui a díser qu'ei quauqu'un qui a començat d'escríver, qu'a aviat la soa escritura de d'òra, qu'a lejut quasi tots los classics, Camelat, qui estó totun com jo lo mèste, lo noste mèste, mes tota la literatura felibrenca gascona, Palai, Casabona, donc Camelat, e tot aquerò qu'a permetut, fin finala, a l'Eric de hargar un estil, ua lenga qui ei, en medish temps, enradigada dens la tradicion e tanben d'ua grana modernitat. E que's ved qu'ei capable, dens aqueth roman, mes dens la soa òbra, justament de tostemps aver aqueth un pè dens la tradicion literària nosta e tanben dens la modernitat e adara la postmodernitat. Que crei qu'a ua òbra qui va comptar. Bon, dejà qu'a escriut aqueth roman, après qu'a escriut Isabèu de la Valèa, que son novèlas, dont la novèla eponima, que ditz tanben la soa capacitat d'utilizar la dialectalitat de la lenga. Puish que l'Isabèu la Valèa, qu'ei quauqu'un qui ei la Vath d'Aspe, quan los autes ne son pas de la montanha, donc qu'i a ua polifonia lingüistica interessanta, mes tanben los tèmas. Alors, los tèmas qu'ei tanben un neorealisme, qui a díser que vertadèrament l'entrada dens la vila, tanben, qui a díser qu'avem avut tròp longtemps ua literatura rurau, ua literatura on lo drama e's passava dens los vilatges. Quan leiem Camelat, Palai, Casabona, la vila qu'ei luenhèca, que's ved de luenh enlà, qu'ei com un miratge negre, o quauquarren de terrible. E donc, en çò de Gonzalès, la vila qu'existeish, per'mor qu'i èm, la màger part, e donc eth qu'a pres en compte aquera realitat de la modernitat, l'importança de la societat e de la civilizacion urbana, dab tot çò qu'a de bon e de maishant, qui a díser lo praubèr, praubèr psicologic, mes praubèr sociau, las dificultats qu'an lo monde, los trebucs qui an de víver dens ua vila, la cauma, la dereliccion deu monde. Donc là, aquò qu'ei Gonzalez. E tanben, en medish temps que torna fóter aquiu dessús lo fantastic. Qu'ei a díser qu'i a un element màger en çò de Gonzalez, qu'ei de fretar lo realisme au fantastic. La realitat d'aqueth roman qu'ei d'aqueste, qu'ei a díser qu'ei un roman clau, un roman qui va har bascular lo roman gascon dens çò qui sòrti de díser, dens aquera realitat contemporanèa, qu'ei a díser la nosta. La segonda causa, au men punt de vista, qu'ei la soa estructura, qu'ei ua estructura hèra interessanta, qu'ei a díser que, fin finala, lo relat qu'ei hèit per lo lector, puish que qu'as testimònis, qui parla de Vicent Labache, Labacha, qu'ei a díser que lo personatge, l'eròi negatiu, mès cadun qu'i va deu son punt de vista, e qu'i a, fin finala, ua construccion tornar deu relat, e aquò qu'ei hèra originau com pensada de la construccion de çò qui s'apèra la structura narrativa deu roman, e aquò qu'ei fondamentau.